Bisa jadi dong. Apa? Tes. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Oi. Masa Sonar Muda setan balap? Panèkèt setan balap. Oh, Sonar Muda panèkèt. Mager setan balap. Sè budi deh. Damar Bulan. Full Sonar Muda. Tèmor sapa rè? Wah, Bayon. Bintang Berlian. Berlian Sonar. Bârâ' bânnè ajhelling. Kenapa babi ini? Apa? Tes. Gila. Mana tahu, Cing? Apa? Ini coba pacek sih kok, deh. Akan jadi kok alam. Kok sengaja pacek bulan. Iya, mon kunjulan kopi kan tak masalah. Tak masalah. Tak lima. Iya, ini bonus. Beli satu, satu. Pit apa, Yan? Pit. Nggak lopot, Yan. Iyâ, nyaman, asar, yâ. Iyâ. Iyâ, lebih siap. Mon terro ta' bingkel lebih ngagin. Iyâ. Nah. Anyar kaos, yâ? Iyâ. Yang kedua tuh, Mas Don. Sèttong nabi ini pas ngalèkan TV terus, Mas Don. Tuh, kenapa kamu getan? Oh, lah. Sariyan dalan sebenarnya nabi ini. Transfer tuh, ya? Transfer tuh, ka TV terus. Maju. Ente nemu lagi ijek bini, ijek lagi. Tos. Din sapa, Yan? Halo. Lipat lagi. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Buh. Buh, buh, buh. Apolong karajun. Iyâ. Buh. Potong. Potong. Pangonong, ah. Buru col kadâ', yâ. Din sapa buru rè? Enjâ' sampè' èocol è tèmor. Dâ' remma rè, saparo èbâng rè. Udah, Pak, ruh. Berlian Sonar, mèlo saparo. Oh. Din sapa, rè? Tong-lèntong. Bânnè. Iyâ, Mas Don, iyâ, Mas Don. Kan emot. Dur. Terjadi dur kemarin. Oh. Malabu, Bet, malabu, Bet. Kurang kan. Biya' sè la obât kèna. Eh, bânnè. Terus. Ateng, ateng, Ka', mangangka' ateng. Wu, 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 wu. Wu, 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 wu. Mami. Pas di rowa. Orèng nèser ca'na saya budi. Pas adâ' sè pa'-empa'. Iyâ, Tong, Lè', Tong. Ghellâ' apa, yâ? Mas Sun. Sandal la. Neng kènè ya kok nyuting ghâllu kènè ya. 99. Hop. 18. Tuh. Yèn sapa, Ji? Ghellâ' ro, Ji? Iyâ, Tong, Lè', Tong. Ini Radim. Berapa, Din? 4, Din. Kuning, ya. Lebur polè, lebur polè, yo. Lebur polè, yo. Oh. Tes. Tes. Labu, Ben. Labu, Ben. Wuh.